Kallis Risto, aastaid palusin enda kõrval meest, kes armastaks mind minu heade kui ka halbade külgedega. Keegi, kellele õhtul öelda, et ma armastan sind ja keda hommikul ärgates kasutada. Kohe, kui sind esmakordselt nägin, tundsin, et tahan sind lähemalt tundma õppida. Mul on nii hästi meeles meie esimene kallistus. See oli Veere vaatetornis ning see oli imearmas. Tundsin, et sina võidki olla see mees, keda olin nii väga oodanud. Saime koos olla vaid mõned päevad, kui pidid taas pooleks aastaks merele minema. Ja suhtasime vaid e-kirja teel. Ma poleks uskunud, et on võimalik armuda interneti kaudu, kuid 3 kuud pärast sinuga tutvumist tundsin esimest korda elust tõelist armastust. See on imeline tunne. Aitäh sulle, et minu valisid. Oled minu armsaim, kõige parem sõber, parim kaaslane, suurepärane isa ja minu tulevane abikaasa. Armastan sind jäägitult ja nii igavesti. Kallis Kadri, enne meie kohtumist olin juba aastaid unistanud inimesest, kellega koos veeta oma ülejäänud elu ja koos kasvatada ühiseid lapsi. Oli hetki, kus olin juba alla andmas ja lootust kaotamas. Isegi peale meie esimest kohtumist enne minu merele minekut ei saanud ma aru, mis kulla tükki ma endale leidnud olen. Olen sulle südamest tänulik, et ootasid mind pikkade kuude kaupa. Tänane päev ehk korvab natukenegi seda pikka aega. Mis pidid üksi olema? Tänu sulle olen meie kohtumise alguses peale tunnud ennast esimest korda elus tõeliselt armastatuna, hoituna ja õnnelikuna. Mul on imeline mees, meil on kõige armsam tütar, oma maja, nunnu kiisuke, oleme kihlatud ja juba mõne tunni pärast abielus. Ning seda kõike tänu sulle. Aitäh, et täidad kõik minu unistused. Just sina oled see, kellel tahan kunagi kihtoolis sokke kududa ning kellega lapsi ning lapselapsi koju oodata. Sa oled minu inimene. Igavesti sinuga teha. Armastan sind ja tahan veetama ülejäänud elu sinu kõrval, sinu abikaasana. Meie seiklused ühise perena alles algavad ja ei suuda ära oodata kõiki neid imelisi hetki, mis meid koos ees ootavad. Armastusega, Risto. Sinuga halb läheb hea.
külma.